Juragan bulu kakinya. Bongong kagak, karena tuan rumah kakinya selonjoran aja juragan gua. Lu maju ke depan, gua patahin kaki lu. Maju ke depan, patahin. Gua patahin kaki lu. Maju lagi. Gua maju lagi, gua tetak leher lu. Ada menang-menang. Maju lagi, biji lu bilang sebelah. Lu, yang kawin empol lu, yang main pelap itu lu, gua tuh bayar siapa? Ampun dah. Eh bang, ular sawah, ular bedudak. Susurin tanah, jalannya licin. Jangan sampai ner gue bertindak. Prasmanan bakalan gue habisin. Pukulin. Wah, lu udah cepet lu. Jangan lupa lewat Kampung Lawa. Emang apa, Bang? Pulangnya lewat Kali Cipatan. Ya mengapa? Lu bilang tampang lu Jawa. Ya Jawara gua. Lu aja kayak ojek kelapatan. Ya. Dia curang nih banyak temennya nih. Eh bang, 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 ding, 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 bang. Tangan lu. Pala lu gua gempak, bibir lu jeding, bang. Oh, pak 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 ding ding bahan anting di pinggir jalan. Emang apa, bang? Lalu bilang bibir gua jeding. Iya. Ayu Ting Ting aja gua minta kenalan. Wah, dibalikin lagi gua. Iya bang, sebelumnya mohon maaf sama orang kampung sini. Iya tuh yang dari Bintan, dari Cikarang, Kelabang, kalau pada makan tapi ya. Emang ya? Bang, atasnya meja dibungkus plastik, atasnya plastik saya kasih selampe. Emang sengaja nih hari di kampung Pondok Bunda saya bikin berisik, biar kampung, biar orang Pondok Bunda tahu kalau rombongan biasa udah pada nyampe. Rombongan besan baru pada nyampe. Pada nyampe bang, Nyampe dari mana? Dari Cikarang. Cikarang. Dulu tinggalnya di Kampung Bulak. Dulu. Iya, pindah Sekarang? ke Cikarang. Sekarang dia kawin lagi sama orang kampung sini, balik kampung lagi aja, Cek. Tuh. Nah, dia tahu banget kayak Google Map lu. Jangan percaya sama Google Map, bohong. 200 meter belok kiri. Oh begitu bang. Iya. Bang, rumah gedongan rumah Belanda, pagarnya kawat tiangnya besi. Abang dari mana mau kemana lewat ini kampung kudu permisi bang. Oh, jadi nyampe di tempat kudu permisi. Kudu permisi bang. Kudu ada adab kalau kita Kudu nyampe ada. kampung orang. Iya. Bang, beli sekuteng di kampung Keramat, mancing lele empannya roti. Saya sama rombongan besan datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini rombongan besan. Rombongan besan bang, masa rombongan odong-odong? Balik. Udah yang punya. Balik. Udah yang punya, pulang lagi. Hah? Emang bisa? Tadi dia apa itu? Tapi kok udah biasa aja muka aja pucat begitu. Udah sah muka masih pucat aja. Udah sah bang. Iya. Udah sah kan dia yang kedua. Yang kedua kan sama dia nih. Buset. Bang, balik bang, gedean gua badannya lu. Gimana badan? Lu kagak ngeliat dia kayak juga kayak sambil balik. Burung nuri terbangnya ke awan, terbangnya sisi tinggi susah ditangkap. Kalau emang abang kembali lantaran anak perawan. Buset, apa lu beda tuh? Iya beda. Ah, lu sih. Lu main balap itu. Konsentrasi gua lu. Lah main balap itu belum berantem, gua juga belum berantem duluan. Yang berantem mah dia, Neng. Lu nggak usah berantem. Lu mah taruh berantem gua kagak dibayar. Segala makin nibla. Lah ntar kalau nggak salah ya gue yang disalahin. Gara-gara palang pintu. Gara-gara hujan sini. Bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di Cikarang bukan kagak ada perawan yang cakep, tapi lantaran Bang Aprijal ongkos ini cintanya udah nyangkut di hati. Udah nyangkut di hati. Iya. Kata siapa? Tambahin jamet tos aja. Bisa lu mah enak TikTok. Lu lihat. Wah, belai. Mbak, lu lihat nih juragan bulu kakinya. Bongong kagak, karena tuan rumah. Wah, kakinya selonjoran aja juragan gua. Lu maju ke depan, gua patahin kaki lu. Maju ke depan patahin. Gua patahin kaki lu. Maju lagi. Gua maju lagi, gua tetak leher lu. Ada menang-menang. Maju lagi, biji lu bilang sebelah. Kalau udah aku sombong banget ya, udah tau biasa nongkrong di budaya duduknya. Lah, dia begini-begini aja. Iya. Ya, hari kita kerjain dia. Bang, mangga busuk di pinggir rampang, pohon tebu banyak seratnya. Perkara masuk soal gampang, tapi penuhin dulu syarat-syaratnya. Jadi kalau mau masukin ini Bang Aprijal kudu pakai syarat. Kudu pakai syarat. Bang, supir kuasin namanya Usin, siang-siang dia jalanin perkara syarat dulu abang sebutin. Nih hari abang minta kampung Bulak mau dibawain. Wah, kampung satu kampung. Satu kampung. Dibawa Dibawa yang kemarin pindah orangnya. Pakai map. Digusur sama Hades. Oh gitu, Bang. Iya, mana sengketa makanya. Masih kita. Iya. Oh bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin mata sambil mencari menantu, lu pasang kuping biar terang. Hadapin gua punya palang pintu. Jadi belakang. Kudu berkelahi. Eh bang, makan sate sambil berdiri, anak japung nemplok di lari. Jangan kata abang sendiri, orang sekampung ngerebutin aneh, aneh gak bakalan lari. Gua bakal lari. Bagaimana mau lari orang ngerebut di belakang? Satu mukulin, satu injek-injek. Sebelum sampai lari udah mati duluan. Modar lu. Mana jagoan abang? Iya, udah jangan lama-lama, udah hujan, ayo. Ayo mana? Belakang. Berkelahi. Iya. Long. Eh, Gua bang jagoannya. Wah, ini capung jarum. Ini mah anak juragan gua. Ah. Yang hajatan babal lu, yang kawin empol lu, yang main pelap itu lu, gua tuh bayar siapa? Ampun dah. Ya, tapi amat ini kagak ada yang nyawer apa? Ya. Bisa aja, kalau si miskin. Mana bang, jagoan abang? Nih. Gua turun. Iya, elah saudaranya lagi ya. Gua pentil nangka. Betul nangka. Ini lu saudara lu jangan main pukulan beneran. Karena begini dah. Karena Boleh teh, boleh teh. Nah, itu bu. Mantap, boleh. Awas. Lu main balap itu aja berdua, gua pulang ya. Gua pulang ya. Pulang saudara lu berdua. Eh bang, ular sawah, ular bedudak. Susurin tanah, jalannya licin. Jangan sampai ner gue bertindak. Prasmanan bakalan gue habisin. Ya, bikin besan lah. Mantap, oke. Siap. Eh bang, bulan roh jangan dihitung-hitung. Gua cerawi pelan-pelan. Gue malu sama roh emang pitung. Kalau lo kesini gue mau nantangin lu main pukulan. Jarum. Lu. Eh bang, baju merah, celana merah. Gimana sih? Cucian kotor. Eh bang, baju merah, celana merah. Gue tau lo belinya di pasar murah. Biar kata nih hari bertumpah darah, selangkah pun gue gak bakalan nyerah. Buset, berantem jadi segala kongko. Pantun, pantun. Eh, mau bantu, gua kirain kongko. Mana sih orangnya? Mana sih orangnya? Yang ngomong. Eh ini, sini. Eh bang, baju hitam celana hitam dijahit ya pakai benang. Kalau emang lu jago berantem, yuk kita buktiin siapa yang bakalan menang. Adro, pukulin Adro. Adro pukulin tuh Adro tuh. Bagi dua. Mbak, dia doang, Mbak. Bener dia. Empol lu yang nikah. Boleh nikah. Baba lu jadi juragan. Gak, lu kejadian. Duit sama Lu lu. ada duit, duit juga yang ambil. Orang kasih orang. Lah jurus kalah sama duit. Gimana sih lu? Pukulin. Wah, lu udah cepet lu. Lari aja. Kalau lebih situ udah ada situ. Ayo lu dua, ayo. Bang, kemudian cepetnya. Bang, pegangan. Pegangin. Pegangan. Lu jangan pakai bertingkah baju apa celana gedean celana. Pegang lu, pegang lu. Hari ini Baim kita kerjain. Pulang balik. Ayo, ayo, Dok, lu ya, jaga. Hei, Adro, Adro. Jangan jauh-jauh dari dindingnya. Lagi. Lagi. Lawan. Habisin, habisin. Habisin. Wah, lu pakai juga ulang. Gua tampar. Bikin malu aja. Ah, lu diajak latihan kagak mau. Segitu dia lesnya boleh. Gua iya, gua banyak. Jatuh. Jatuh. lagu doang. Udah. Lu sama saudara pada berantem lu tiba gara-gara pis di batu. Ada lagi jawaranya. Wah, dulu keluarin dulu, mana jawaranya lagi? Lu kecil-kecil pakai songong banget lu. Iya, ayo. Makanya mundur aja. Ada ini dia. Nah, ini kasih dia nih. Ini dia masuk iklan. Iklan apaan? Anak ibu bajingan. Cacingan gua mukul sekali mati lu. Bajingan. Kayo ngapain lu? Lama lu? Gua bang. Ya. Ah, aku mah saya ngelawan dia. Emang apa? Masa saya lawan pinggiran panci? Mau saya ada hitam dong. Pinggiran panci gua. Eh belain ngapain ngumpet lu? Sini. Mas masuk gua ya. Jadi saya kagak main. Lah, bagian gua mah udah Lah ngomong. dia kebagian gua tapi 25. Lu bang lawan gua bang. Gua lawan Lu lu. nggak tahu gua siapa di sini bang? Nggak tahu. Eh bang, asal bang tahu bang. Apa? Jalan-jalan nyari kerang bang. Anu. Nyari kerang di balik batu bang. Anu. Lu pengen tahu bang? Siapa yang punya sini bang? Siapa? Nih lu lawan gua jawara yang nomor 1. Waduh. Enggak lah. Lu masih bertiga bang di kampungan gua. Lah gua jawaran sini bang. Bang kalau ke Mampang jangan lupa di kampung lawan. Sini. Aja mas ono. Mana? Lah lu lawan gua masih. Bang, kalau ke Mampang jangan lupa lewat kampung Lawa. Emang apa bang? Pulangnya lewat Kali Cipatan. Ya emang apa? Lu bilang tatang lu Jawara. Nggak jawara gua. Lu aja kayak ojek kelapatan. Ya. Dia curang nih banyak temennya nih. Eh bang, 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 ding, ding, ding bang. Tangan lu. Pala lu gua gempak, bibir lu jeding bang. Kalau pak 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 ding dinding bahan anting di pinggir jalan. Emang apa bang? Lalu bilang bibir gua jeding. Iya. Ayo ting ting aja gua minta kenalan. Wah dibalikin lagi gua. Wah Ivan Gunawan badan gede banget ya. Lu asal KJI lu. Wah, ah, mati lampu. Gua nggak tahu. Eh jangan tawa-tawa aja bang. Abang siapa namanya? Kalau begitu dia jadi gua. Tawa-tawa aja dia. Eh, bang lu jangan tawa-tawa biar aing lu tambahin gua. Lu mah enak. Terus, kalau gua kepak kepak kepak, gua besut gua kawin masuk ke dalam. Bang, lu mah enak bang. Lu udah jam kamu sih. Kalau kagak gua bikin panas dingin nih bang. Sakit tenggorokan. Buang air sekarang. Buset dah. Bukan apa-apa, gua capek. Gua capek. Nomor ambil 2 bungkus. Ya kita. Ketemu dia. Udah sejam lu bukain lagi. Eh bang, lu jadi bekeras bang. Lu bekeras mau kemarin? Iya. Eh mau ngapain lu? Gua mau siapa namanya bang? Ada era lagi dah. Jangan pakai air bisa nggak? Jangan pakai air. Ijal ijal. Ija, ija. Ijal ke dia ini. Iya. Gua mau dudukin yang Ijal. Dia ngatur apa? Bilang Ijal di kantong pelaminan. Apaan bang? Kata juga ya. Gua mau dudukin Bang Ijal di bangku pelaminan. Lah belangkunya gua patah-patahin bang. Gua dudukin. Ubin aku bongkar. Gua Nanti gua gulung bang. gua masuk ke dalam kamar. Lah gua ngikut bang kalau masuk dalam kamar. Bang ngapain? Bang ngapain kek bertiga? Lu dia berdua lu mau main TikTok. Teng. Aduh, gua apa kok? Justin Bieber. Gua Justin Bieber. Jangan kaku banget bang. Udah. Ya Katy Perry lu kenal ya. Kenal dua-duanya. Lu jagoan bang. Ya. Mana mainan lu gua mau lihat. Kan dulu. Mas Anang, Anang Asante. Iya, anak Sandi. Katanya, tapi tak begini. Lawan ya. Lu jangan ketawa-tawa aja, gua biasa main. Lu jagoan bang. Ya. Mana tunjukin bang kalau lu punya mainan. Awasan gua sonan. Buset deh, eh punya BPJS. Menggur, menggur. Lu bocah tuh. Habisin mbak. Emang bang gua. Sarung mana tadi sarung? Ngapain lu? Ah, ya. Iya. Buset, masih bertingkah bang berarti bang. Ya. Ayo bang, kalau mainan dulu kan tuh bang mainannya. Ya. Ya sekarang kita buktiin buat pukulannya bang. Ilmu kontak. Top otak tuh. Main-main beneran. Gua matiin ya. Iya. Lu mau matiin izin sama gua, lu matiin matiin. Lu main golok. Ini lawan lu nih. Buset. Nah, lu lihat bang, kata bidang gue yang ngajarin gua nih. Budutnya budut. Katak pijer, katak pijer. Lu bangkong. Lu bangkong. Jadi beneran bang lu. Ya bang, ayo tusuk nih. Tuh. Ya, nih. Bang, mati dah. Mati dah, tuh. Mati, mati dah. Dah, lu. Ada lu pabrikan. Udah saya kalah. Jauh, pulang balik bang. Saya kalah. Kalah lagi aja. Kalah dua. Kagak masuk-masuk. Jalu jalu jalu. Jalan lu, habisin lu ah. Ye, habisin nih. Enak amat rombongan gua disuruh pada pulang. Nah, kenapa bang? Gua. Jadi siapa lawan gua? Wah, udah bang, jangan lama. Ayo. Udah kayak baik lu kalau ngomong nggak pegangan. Ya, buktinya saya diinjak-injak. Tai apa kan diinjak gua diinjak-injak. Lanjut. Enak amat lu. Gua yang berantem lu Bang. Gua buktiin. Kalau mau berantem, berantem aja. Urusan duit gue bungkusin, tenang aja. Gimana bang? Jawa Labu udah kalah semua? Udah kalah bang. Ya sebelumnya kami dari Palang Pintu Al-Kafi beserta Sanggar Tritipan mohon maaf apabila nyampe kemari bukan kami bermaksud mau jago-jagoan atau mau jadi apa ya namanya kesombongan, tapi ini adalah sebuah tradisi yang harus kita lestarikan. Ibarat kata pepatah, buaya binatang melata mencari makan di pagi hari, adat budaya kudu kita jaga, kalau bukan kita siapa lagi.